Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ахуырдзау фӕсивӕды ӕнтыстытӕ царды алы къабӕзты дӕр дисы ӕфтауынц. Сӕ архайд, сӕ тырнынад царды бӕрзӕндтӕм у бафӕзминаг. Цӕугӕ аз Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетмӕ ахуырмӕ ӕрбацыд радон ӕнтыстджын спортсмен, хъӕбысхӕстӕй Европӕйы чемпион Содиты Асланбег. Асланбег кӕд гуыргӕ Хуссар Иры ракодта, уӕддӕр йӕ бинонтимӕ цӕрынмӕ фӕцыд Цӕгат Ирыстонмӕ ӕмӕ хӕрзчысылӕй ныллӕууыд спорты фӕндагыл. Ныридӕгӕн йе нтыстытӕй цины ӕнкъарӕнтӕ ӕвзарын кӕны йӕ раттӕг адӕмӕн. Астӕуккаг ахуырад райсыны фӕстӕ уый йӕ ахуыр адарддӕр кӕнын сфӕнд кодта Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты физикон хъомылады дӕсныйады хайады. Асланбег йӕхӕдӕг куыд дзуры, уымӕ гӕсгӕ йын ацы фӕнд рагӕй уыд ӕмӕ ныр йӕ къухы ӕфтгӕ дӕр бакодта. Ӕз мӕхӕдӕг сӕрӕн Зӕджыхъӕуы, фӕлӕ райгуырдтӕн Чъребайы. Ам фӕсастӕн 8 азы. Стӕй ацыдыстӕм Зӕджыхъӕумӕ. Ӕнӕ ссыдтӕн сӕмӕй споступот кӕнон университетмӕ, физкультурный факультетмӕ. Сӕмӕ равзӕрстай Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет? Ну, уӕддӕр мӕхи бӕстӕ мӕм афтӕ фӕндис ӕмӕ ам споступот кӕнын именно факультетмӕ. Дӕ спорты хабӕрттӕ ма нын разур. Цы спорты архайыс? Ӕз заниматься кӕнын вольной борьбой. Почти ӕнӕхъӕн сӕрд уже занимаюсь этим спортом. Сӕмӕ равзӕрстай уыцы спорт дӕхицӕн? Ну, гыццылӕй ма мӕ фыд бакодта спортмӕ. Стӕй сӕм афтӕ зӕгъон, мӕ гыццылӕй мӕхӕдӕг равзӕрстон нӕ, фӕлӕ гыццыл кой рӕзтӕн ӕдӕуджы бауарзтон мӕ ацы спорт. Дӕ ӕнтыстыты тыххӕй ма нын разур. Ибон уыдтӕн фӕсарӕнты Испанияйы чемпионат Европы проходил там. Мӕ фыццаг бынат бацахстон. Уый размӕ дӕр хӕсыдтӕн чемпионат мира до 23 лет. Уым та дыккаг бынат бацахстон. Иуыл тынгдӕр цы бахъуыды кодтай? Конечно, фӕстаг мӕ чемпионат Европы уӕддӕр уым фыццаг бынат бацахстон мӕ больше эмоций. Зын дын уыдис? Ну, ничего новое, конечно, зындӕр уыди, фӕлӕ мӕ соперник Азербайджанӕй уыдис. Ну, неплохой соперник, фӕлӕ афтӕ рауадис мӕ досрочно рамбылдтон. Фӕлӕ йӕм хорз цӕттӕ кодтон, настроился хорошо и дзӕбӕх ацыди мӕ хӕст. Хуыцау баххуыс кодта. Мӕ тренер алкуыдӕр мемӕ и. Мӕ тренер Тибилов Цезарь Рафаэлович гыццылӕй ма мӕ уый тренировкӕ кӕны. Алкуыдӕр мемӕ ис, кӕм нӕ вӕййын, алкуыдӕр. Ирин дӕр мемӕ уыди Испанияйы. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты телеуынынады исӕн къордӕн Асланбег ӕрдзырдта йӕ фидӕны нывӕзтытыл дӕр. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уымӕн рухӕнымайы уыдзӕнис ерыстӕ Цӕгат Ирыстоны. Сӕттӕ кӕнын Ирин Дзӕуджыхъӕуджын турнир, турнир имени Юрия Гусова. Фыццаг бынӕттӕ сӕвзӕрстой на чемпионат мира. Мӕн уырдӕм сӕттӕ кӕнын уже буквально в сентябре будет. Пока что весь ориентир туда. Соревнованиты размӕ бакусын, стренировка кӕнын мӕ бон сывӕййы мастӕй. Ирин ахӕм спорт у, ӕмӕ на 100% нельзя сказать, там вот я выиграю или нет. Ӕз ма куыд бакӕнын мастӕй, Хуыцау мын куыд радта, афтӕ. Мӕ родной ӕфсымӕр у, мӕ дыккаг тренер. Уый дӕр мемӕ вӕййы алкуыдӕр любой зындзинады куы фӕсӕттӕ кӕнын. Пока что на соревнования часто не выезжает со мной, но в ближайшем будущем, дай бог, будет постоянно со мной на соревнованиях. Асланбегӕн кӕддӕриддӕр йӕ фарсмӕ вӕййы йӕ мадызӕнӕг Азӕмӕт. Уый куыд радзырдта, афтӕмӕй йӕхӕдӕг дӕр ацы спорты бирӕ фӕархайдта ӕмӕ йын йӕ сусӕгдзинӕдтӕ зоны. Фыдӕбон кӕны постоянно. Кусы йӕхи нӕ самый главный спорт и самый важный. Дӕхиджы куы это нишы рауадженис. Везение низ тынг, фӕлӕ дӕхи куы дӕр дорд носӕвджына. Уынын ӕй фыдӕбон кӕны постоянно ӕмӕ мӕ бон у нол хуыддӕр ӕххуыс кӕнын йӕ сюжетӕн. Хсӕв дӕр, бон дӕр все его капризы исполняются. Махӕй дӕр тренировка кодтон, я зонын, как бы я через многое прошел. Там бывает много таких моментов, психологические моменты бывают, где надо поддержать человека, где надо подсказать ему что-то. Ну, поддержать его. И во всех этих моментах надо обязательно участвовать. Без этого никак. Потому что спортсмен ахӕм адӕймаг у ӕмӕ афтӕ бафӕллайы, нӕ, афтӕ тынг бафӕллайынц. Мӕ сын уыцы момент поддержка куы нӕ радтай, уӕд гӕнӕнимӕ уыцы фӕндагӕй ахизӕгонд. Мӕ постоянно суыдӕн. Кусӕм, кусӕм сами главный, мӕ дарддӕр дӕр. Раньше соревнований там шауды дарима шауджина. Жаджа я старший, обязательно буду с ним, секундировать его буду. Вообще по России, когда он борется в России, всегда с ним бывал. За границу пока не выезжал. А так всегда рядом был, обязательно. Нӕ зӕрдӕ дын зӕгъы, цӕмӕй цӕуай размӕ, ӕмӕ дын фылдӕрӕй фылдӕр ӕнтыстытӕ уа. Бузныг, бузныг.